Europami mittarfissuit annersaata pingajuat Tyrkiami Istanbulimiittoq peqqarniisaarnianit feriaqarfiup naligiilleruttorai ippassaq-qaartartumeeriffigineqarpoq. Maannamut inunnik 41-nik naleqartumik. Kalaaleq Istanbulimi najugalik pisunut qanimut malinnaavoq. Aliasuffik misigivarput, suu aamma misiginneqataanarami aamma eqqugaasunut ingammik amerliartortillugit toqoqqinaattut. Inuugujoq pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nunatsinnili pisut sammisaqarfigeqqaarallassavagut, tassa KANUKOKA-p siulittaasua Palle Jerimiassen aggustip aallaqqaataa aallarnerfigalugu siulittaasutut tunuartussanngorpoq. Siulittaasummi aamma Qaasuitsup Kommuniani kommunalbestyrelsimi Siumup gruppiata kommunit kattuffiat atorunnaarsikkusuppaat, taamaattumillu tunuarluni. Kommunit tamarmik ataatsimoorfigisinnaasaannik suleqatigiiffeqalernissaq pisariaqalersoq siulittaasuujunnaartussanngortoq isumaqarpoq. KANUKOKA-llu qitiusumik allaffeqarfiata Nuummiit Maniitsumut nuutseriaraluarnerani iluatsinngitsoorneq kattuffimmik matusinissamut isumataartitsisimasoq oqaatigaa. Isumaqarama assigiinngitsussigut sulinerit massakkut, KANUKOKA massakkut taamatut isikkoqarluni ingerlaqqissinnaanissaa siunissaqanngitsoq, allatulli kisianni suleqatigiinnikkut ingerlatsigaanni eqaannerusumik inuiaqatigiinnillu iluaqutaanerusumik ingerlasoqarsinnaasoq. Taamaattumik taanna aalajangiunnikuuara uanga nammineerlunga KANUKOKA ingerlaqqissappat siuttuuffiginiarneq. Issittumi illersornissaq pillugu nalunaarusiaq ataasinngormat Danmarkimi illersornissaq pillugu ministerimit saqqummiunneqartoq ajoriinnagassaanngilaq. Nunattali ukkatarineqarnerulernerani kalaallit politikkikkut suli peqataanerusariaqartut Folketingimi ilaasortat piumasaqarput. Umiarsuit timmisartullu amerlanerusut kalaallillu illersornissaqarfiup iluani suliaqartut amerlanerusut uani nalunaarusiami innersuussutigineqartut qujamasuutigineqarput. Jeg synes, det er rigtig positivt, at man vil styrke. Isumaqarpunga illersornissaqarfiup Kalaallit Nunaanni suliaminik annertusaanissaa kalaallillu peqataatinneqarnerulernissaat ajunngilluinnartuusoq. Isumaqatiginninniartoqalerpalli kalaallit inissaqartinneqanngillat. Jeg har så tænkt mig at invitere både de Kalaallit aamma Savalimmiormiut Folketingimut ilaasortaatitaat ataatsimeeqatiserissamaarpakka. Isumaqatiginninniarnerilli illersornissaq pillugu isumaqatigiissuteqartut kisimik peqataaffigissavaat. Tamannalu tulluanngilluinnartuusoq nunatta Folketingimi ilaasortaatitai isumaqarput. Kalaallit Nunaammi kisimi pisuulluni Danmarki Issittumi inissisimaqataavoq. Issittumilu pissutsit pillugit kalaallit ilisimasaqarnerummata kalaallit isumaqatiginninniaqataanissaat inissaminiilluinnarpoq. Og være med til at styrke den politiske proces. Peqataasuugutta politikkikkut suliat ullumikkornit pitsaanerulersissinnaagaluarpagut, uagummi Kalaallit Nunaat pillugu ilisimasaqarneruvugut. Kalaallillu isumaqatiginninniarneq sioqqullugu ataatsimeeqatigiinnerneqarnissaat akuerineqanngilaq. Naammanngilaq ukiuni makkunani nunarput asuli tusarniarfiinnartut atorneqassalluni. Nunarput inuilu pineqarput aamma nunatta atorneqarnera pineqarpoq, pissusissamisoorpoq, illersornissamut isumaqatiginninniarnerit kalaallinik peqataatitaqarfiusumik ingerlanneqartariaqarpoq. Allatigulli aamma sunniuteqaqataasoqarsinnaavoq. Jeg vil bede om et møde med forsvarsministeren. Illersornissaq pillugu ministeri ataatsimeeqatigiserissavara, tassanilu sulianut tunngasunut kissaatigisinnaasakka tamaasa saqqummiullugit. Issittumili illersornissaq pillugu nunatta akuunerulernissaa Aleqa Hammondimit piumasarineqarpoq. Pingaaruteqarparput tamattaalluta akimorluta aammalu qinikkatut inissisimasuusugut tamatta nipi ataaseq atorlugu Danmarkimi piumasaqaateqarnissaq pingaaruteqartorujussuartut isumaqarfigaara. Illersornissaq pillugu isumaqatigiissutissaq 2018-imi atuutilersussaq Folketingimi illersornissaq pillugu oqaaseqartartut peqatigalugit ukiaru isumaqatiginniutigineqassaaq. Tyrkiami illoqarfiit pingaarnersaanni Istanbulimi mittarfeqarfissuaq peqqarniisaarnianik ippassaq saassunneqarmat inuit 41 toqupput. Pisorlu tussugunartoq ullumikkullu ulloq aliasuffittut misigineqartoq kalaaleq Istanbulimi najugalik Peter Samuelsen Qanoruumut oqaluttuarpoq. Istanbulimi mittarfeqarfissuarmi uani peqqarniisaarniat pingasut marlunngormat saassussipput. Ippassarlu pisut tusarlugit assorujussuaq tussugunarsimasoq Peter Samuelsen oqaluttuarpoq. Ippassaq angerlamut apuukkama assorujussuaq tussugunarpoq tusagaq, taama sakkortutigimmat. Peter Samuelsen Istanbulimi 14 millioninik innuttaqartumi tuluttut ilinniartitsisutut atorfeqarpoq Tyrkiamiumik nuliaqarluni. Istanbulimilu ullumi ulloq aliasuffiusoq oqaluttuarpoq. Ullumilumi sulinngilaq. Tassa aliasuffittut misigivarput, suu, aamma misiginneqataanarami aamma eqqugaasunut, ingammik amerliartortillugit toqoqqimaguttut. Saassussinermi peqqarniisaarniat pingasut imminnut qaartipput. Tamannali pitinnagu eqqarasuartaatilerlutik eqqaassipput. Istanbulimi mittarfeqarfissuaq Europami mittarfeqarfiit annersaat pingajorivaat. Saassussisoqarnerani inuit 239 ikiligaapput, 41-llu toqupput. Toqusullu amerlanerpaartaat Tyrkiamiupput. Tyrkiamilu upalungaarsimaneq annertugaluaqaaq. Ulluinnarsiutaagami aamma qaammammut ataasiakkaannerlutik qaartartumeerisartut nalunngikkaluarlugit una aamma pisoq kingulleq, assut inuttut nikeriallannarpoq assorujuk. Upalungaarsimaniarnermut politiit ullut tamaaviisa annertoorujussuarmik misissuisarput, biilertut unitsillugit pisiniarfissuarnut appakaanni kisianni biilit misissorteqqaarlugu aatsaat. Tassa ulluinnaavoq siornali tikikkama maanga. Bu şeye kızmışlar, taksicilere 150 bin lira Topkapı'ya getirmişler. Anguniakkanik ullutsinnut naleqqussaalluni nutarterineq minnerunngitsumillu nunatsinni namminersornerup aammalu kommunit nukittorsarneqarnissaat eqqarsaatigalugit Partii Siumut Qaqortumi Sulisartut Højskoliani pikkorissarnertalimmik isumasioqatigiilerput. Siumup aaqqissugaaneranut kiisalu kommuninut qinersinissamut anguniakkallu nutarterneqarnissaannut sulinerit aallartinneqassapput. Taamaluttaaq 2017-imi Siumup ataatsimeersuarnissaanut kiisalu Partii Siumut ukiunik 40-liilluni nalliuttorsiornissaanut piareersaatit aallartinneqassallutik. Isumasioqatigiilluni pikkorissarnerit aqagu juunip 30-aniit sisamanngorneq juulip arfineq-aappaata tungaanut ingerlanneqassapput. Takissusaa kipilaariarlugu. Qaqortumiiginnassaagut. Ukiut arlallit matuma siorna Pituffimmiilluni unngersiliornermik ilikkagaqarsimanermik assigiinngitsunillu ameq ningusooq atorlugu suliaqartarnermik inunnik ilisarisimaneqarlualersimasoq angerlarsimaffianut pulaarlugu paasissarsiorfigaarput. Unngersaliortarpoq. Atilersuillunimi ullormut akunnerpassuit atorsinnaasarpai. Tassa suliarineq nuanneqigamik soorlu immiit Arctic Winter Games aamma taamatut suliarinikuugakku. Erfalasileertarpunga, uummatileertarpunga assigiinngitsunik imaat allattuisarpunga nammineq inuit aalajangersinnaavaat qanoq allaqqassanersoq. Ukiut pingajussaat atualertoqartillugu. Atuagaassivimmiittussamik atualertumut tunniussaqartarpoq. Tassa aajukkua massakkut naqitereernikuusakka ilai. Imaat aamma makku atii pigivakka. Atualertissat tassa atii. Tassa taakku qalipalligillu suliarissavakka. Isumalu taanna ima pinngorpoq. Taava isumassarsiaruara taanna atuagaasuit assigiiaartarmata taava meeraagami assigiimmik maanga qimaanariataasinnaallugu. Taamaappoq imaat assigiiaaraangatta imaat nalinarsarluni kia piginerat. Tassa taanna isuma eqqarsaatigaara tammannginniassammata. Tunniussaqassalluni nuannarisorujussuuaa. Arsaaterparujussuit 120-iinerput nøgleringinik tunivakka atii allattorlugu tamaviisa. Terparpakulu ilaallu eqqumiitilaartut atii. Nuannerrakkamillu atii. Allanalaartut. Sineriammiilli tusaamaneqalerami piniarfigitillattaasarpoq. Taamatut. Nuannarineqaqaaq aamma ninngusuukuluugami ukua engangsinaanngitsut niuertarfimmi soorlu sivikitsunik pigineqarsinnaasut niuertarfimmiit pigigamik. Ukua sivisuukuluumik pigisarlugit aamma inuit unnerseertarput sivisuukuluumik pigisarlugit. Nuannarisukuluugaat. Alutornassusii. Aqagumut silamik ilimasaarut naggasiutigiussanngorparput. Qaanaami Upernavimmilu nuiassaaq putsertarsinnaagassallunilu. Qaanaamilu siallertanngikkuni imalliortarsinnaagassaaq tallimat missaanni kiassangatinneqarpoq. Kitaata sinnerani Kujataanilu seqinnissaaq tallimat 12-llu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kujataata tungaani kiannerussalluni. Anorsaarinnguussaaq Kujataanili kippasimmik avannaq kippasimmillu anorsaarinnguusinnaagassalluni. Tasiilami nuissertassaaq siallilitsiartarsinnaagassallunilu tallimat 10-llu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kiisalu Ittoqqortoormiini seqinnilerlatsiartanngikkuni seqinnissaaq tallimat 10-llu akornanni kiassangatinneqarluni. Tamakkuupput ullumikkut TV-kkut nutaarsiassaatigut, aqagu tutsiuteqqissaagut, unnussiorluassumaarniarisilu.